Video hrơi anai abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing tơlơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ mơnit anai anăm hmâo pơpŭ tơlơi wa ñe. Tơlơi yet lĕ biă. Kơ ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang kơ bruă lŏn čar. Yua anŭn tơlơi čang rơmang anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih, tơm pluh thŭn anai. Anŭn ta ƀuh laih, tui kơmơi mơđung hăng grăp hrơi mông mơi ruai tui ayŏng adơi kơmơi lĕ, tơkơn kơ arăng tha pơ ta. Ta ƀu kiăng nao ôh. Đa lĕ nao hăng tơlơi ôn tŭ. Tui kơ ƀuh anai wai, ta nao ôn tŭ ta nao lĕ. Nao lĕ. Tơm gưl tơm thŭn. Ta nao dua pŏk ngăn kâo đôč Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Mă thŭn tơpô sa kâo anai yơh. Hơdră Yuan phŏm trŭn, kơ tơlơi khăp lŏn čar, brơi ană ƀôn sang ta ngă. Pơ ta ngă nhân quyền tôn giáo ta nao lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo jing ôh. Ƀu jing ôh. Anŭn kơ hmâo mơ̆n ană ƀôn sang ta ngă, hơdră găp arăng ta mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng, kiăng mơtlaih ană ƀôn sang ta, tơlơi kơnap, Yuan thâo đuaĭ mơ̆ng ta. Anŭn kơ ta ngă ih, kiăng pơblang ană ƀôn sang tui phương hướng, hơdră ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, wai yơh. Wai ñu snei tui si kơ ƀuh hŏ. Sĕ si lač anŭn yơh. Tơdah drơi nao hŏng tơlơi ôn ih du ơi. Hơdră phiăn dŏ čar gŭm. Drơi ƀuh yơh tơm 201 yơh mơ̆. 204, 208, 2012. Hlŏng truh hai, tơ 2012 tuč mơ̆n anŭn yơh ƀuh yơh. Mlŏ jing ôh, tơdah drơi nao kơnơ̆ng ñu čăm, ñu biêng, ñu krư̆, ñu bi mdjiê, tơm anŭn yơh. Anŭn tơdah lŏ nao anai lĕ, drơi ƀuh lĕ, tơdah lŏ nao hŏ. Kơ ƀuh snei, sĕ si dŏ Kur hŏ Thái anŭn. Sĕ si Ấn Độ hŏ Pakistan anŭn tơdah lŏ nao. Jŏng săn sai jing. Ƀiădah lĕ anai ai ñu drơi ƀâo anŭn mơ̆ jih ƀâo ôh, djai lŏ rơnao dŏng, yơh. Phải mâo phao, mâo djŏp dŏ tui rơnao. Tơm anŭn yơh, tơdah ih lač dŏ nhân quyền, dŏ tôn giáo, dŏ bản địa anŭn ăt nanao snăn anai biă. Ñu lĕ yŭng nanao. Ñu plư djŏp anôk lĕ ñu mă hơjih, ñu mdjiê hơjih. Thâo ngă. Ngă lĕ 2001, 2004, 2008 mơ̆ yơh. Anŭn yơh drơi ƀuh dŏ mdih phiao rit dŏ wa mŭt ngă rơ̆t tip jing phao mơ̆ mơtuh. Tui si lač mơ̆ mơtuh, kơ dah kơ mă tin tức ƀôn sang mơtuh mơ̆ kơ lĕ. Nă ri ri mơ̆ tơ ñu nă, ăt mơtuh mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ mơtuh. Jing, si ngă, ih yua ai tang ih. Yua nă mâo tlâo pă nă hrơi pluh hrơi. Leh anŭn jing tuan ai nao ghă. Anŭn tơ ih ngă, brơi ih mdei. Sĕ Kur hŏng Thái nă. Tuan ai nao dŏng ƀĕt tăm leh ñu mdei. Ñu mdei anŭn bắt đầu đàm phán anai đàm ka anŭn, anŭn kơ drơi mâo čar. Ôi, ăt mnah mơ̆. Blah mơ̆. Đa mâo mnah blah, mâo lŏ mdei ôh, 201, 204, 208, ôi, 2012, tơm anŭn anai. Snăn nă. Anŭn anai drơi mnah blah. Drơi mnah blah. Ƀiădah với điều kiện mnah blah lĕ, si drơi yư čang bi sui biă, čang truh tuan ai ƀiă drơi. Leh truh anŭn ñu mdei. Si ñu tui lĕ jing arăng nao ƀiă yơh. Arăng dŏng ƀiă yơh. Tơdah ñu mdjiê arăng, arăng tăm nao blah ñu nă snăn. Snăn gơ̆. Anŭn anai drơi dŏ čang rơmang. Tơdah drơi lŏ ngă hŏ. Ƀiădah lĕ, drơi ƀuh hrơi anai lu tơlơi čang mơ̆ tơ ƀuh lah. Si pia lu tơlơi čang drơi ƀuh dŏ čang gru anai lah. Ih dah yơh dŏ hrơi 20 mlan tơpăn tơ ƀing tơ hrơi mơtuh rah čah klan yơh. Jing drơi bi kơnăl drơi lăng tơ anŭn lĕ jing ka tơm ƀuh ôh. Čang gru djuai ania drơi jing kơdŭn ai, ti ti dlông ti kơdâo hrơi tơ lăng mơ̆ yơh. Năng ai drơi dŏ pơmĭn ling khan phung anŭn phung Mi anŭn ñu thâo leh jing. Ñu tức là ñu công nhận leh, ñu tŭ ư leh jing khua ñu thâo leh. Yua anŭn ñu dưi ngă snăn. Khan tơ ñu, khan tơ ñu pơ yơh. Tơdah mơ̆ mâo ôh dŏ anŭn ñu ƀu dưi ôh. Djŏ arăng ngă ča ôh. Anŭn anai drơi dŏ blah. Leh, brư̆ brư̆ tơ tluôn anai si ñu srăng ngă. Nă, dŏ anŭn lah. Anŭn si wĕ bước tiếp theo drơi ka thâo ôh, kơ yua dah lĕ drơi ƀuh dŏ hơdră anai dơ̆ng mơ̆ng thŭn sĕ si 2023 ơi ƀă ñu. Anŭn drơi lăng kriăp leh. Kriăp leh drơi lăng. Ƀiădah ti rơti, drơi lŏ mơ̆n ti. 20 tháng 9 anai snăn. Anŭn mơ̆ ti anăp anai. Ƀiădah kơnhal tuč ñu jing bruă lĕ. Ăt hŏ phao mơ̆n. Hŏ phao mơ̆n. Drơi phải nao. Anŭn kơ ñu jing. Tơdah drơi mơ̆ nao ƀu jing ôh. Snăn, kơ ƀuh snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lah bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ih mơ̆ leh, tơlơi anai hăng hlơi lah, dah abih bang năng nŏ. Apui kơtang, ñăm să ih. Yơh leh. Apui du ñăm ñu brŭ yơh. Yơh leh. Brŭ yơh. Yua anŭn hmâo dơ̆ng mục đích một phần, yua vấn đề dơ̆ng lĕ kơ ană ƀôn sang ta yua đih hă anai. Pơ tơdah hmâo tơlơi hlơr, hlơi či ñu phao kơtang. Mơ̆ pă ta mă. Leh pơ ling kơhan pă. Ñu dŏ. Hăng ñu tơña yua ñu. Kâo tui ih ƀuh dơ̆ng ñu tơña anai lĕ anai phao pă ta mă. Leh ling kơhan hlơi nă, yua mơ̆ ling kơhan mơ̆ng Mi. Pă. Anŭn ih ƀuh kiăng kơ ană ƀôn sang ta. Tui si drơi ƀuh ih, ñu pia dŏ mah jang jăk drơi lĕ gru drơi. Mơ̆ djơ̆ čăn Mi ôh lu wa ñu. Ih ƀuh dŏ Fulro hlơi dru, Trung Quốc dru. Trung Quốc dru. Yang ngă Trung Quốc dru, Trung Quốc ñu laĭ srek. Ñu laĭ lĕ phung cộng sản anai hmei dru ñu phun dô. Ƀiădah anai ƀuh yơh tơlơi jing ñu ƀu jăk ôh mơtam. Anŭn hrơi anai hmei dru tơ ih brơi tơ ih blah hă. Hmei dru brơi blah. Hmei dŏ kơ trŭn dru blah. Ƀiădah phung drơi lĕ jing dŏ. Drơi ƀuh anŭn, ayŏng khua anŭn tơ ñu laĭ. Dŏ ih khăt anai kriêng anŭn mơ̆ mă ôh. Jing lĕ, tơdah ih mă dŏ khač lĕ, ih jing cộng sản yơh ñu laĭ. Anŭn lah, anŭn mơ̆ mă ôh. Ƀu dŏ phung lu, phung ƀu gŭ anai, sĕ si dŏ, ti wa anai rŏng anai, ti wa ma Roslin, kơ čang mă yơh. Ñu ăl mă ai kơ phung anai kơ. Jing lĕ, dŏ mă anŭn lĕ, jing mă hao anai yơh, tơdơ̆ng hơrŏh drơi, ƀuh yơh. Anŭn yơh. Tơdah drơi mơ̆ mă, tơgun Mi Prăng mơ̆ ƀuh ih lâo jing djai kơ lĕ, djŏ ih dĭ mơ̆. Ih deh mô tô wa, ma tu boh, brah kuih, hao mơnah deh phir, leh hao đĭt prŏk ih mơ̆ng wang, tlâo boh, dŏ ih deh sim sê tăm ñu ba. Hrui răm kuh kơ, hrui răm dŏ mơnah hao jing ƀuh yơh. Lăng ih ñe yơh, anai, ih ñe yơh, ƀu mă tơlơi ñe. Snăn lah. Anŭn tơdah ih tơgun Mi lĕ, sui. Ƀiădah tơdah ih thâo lĕ, anŭn Yuan ñu lĕ mơnuih răm hră ih dŏ tơ anŭn. Tính nhanh rút gọn ba vấn đề xảy ra cùng một lúc. Anŭn ti dŏ ih čang ih ti tlâo mta ñu truh. Ƀiădah ih cần thiết dŏ anŭn ih mă sa. Hrơi anai tui sơdơ̆ng ôh dah gơ̆ lĭ nuk anŭn dah drơi ngă khua, mă dŏ khač ñu. Mă dŏ khač anŭn tañ yơh. Tla blah tŭk tŭl tăm leh, thế giới đang thâo leh blah Fulro. Leh drơi lĕ ti Mi lĕ ti Prăng gơ̆. Anŭn yơh. Snăn lah. Ti ñu mơ̆ răm hră, ti ñu mơ̆ thâo ôh. Anŭn yơh. Ti ñu mơ̆ mơ̆ mơnač ôh, dŏ ñu pia chính trị dŏ kŭm pa. Hăng huĭ tơ kơ Yuan đôč jing. Cách blah ngă ñu mơ̆ thâo ôh. Sa anŭn. Dua lĕ, khač lač snei. Ih kĭ ti khua ih. Lui kơ blah jih čar Việt Nam. Leh tŭt anŏ kơ čang năm tỉnh hay bảy tỉnh kơ brơi dŭm anŭn. Ih ngă kơ kâo. Ih kĭ tơ anai, ih kơnă. Kăn kĭ, snăn lah. Jing lĕ, mơ̆ mơ̆ čang ôh, snăn. Anŭn drơi ƀuh jing, dŏ cách drơi thua kơ Yuan ih ƀuh yơh. Arăng trŭt kăn ñu čang, arăng nao kăn, ñu tŭ duah nao Mi yơh. Snăn lah, snăn mơ̆ hrơi anai. Jing mơ̆ mơ̆ ih nui ôh tơlơi kơ phao, lĕ kăn gleh lĕ mơ̆. Anŭn lĕ dru drơi, mâo mă yang jăk drơi Mi tơ tluôn tăm. Tơdah ih čŏng ngă, tơdah ih nao sa ai. Ih čŏng ngă ih nao sa ai. Ñu mơtam ih dŏ kơ drơi. Ƀuh yơh, snăn lah. Anŭn yơh, jing drơi ƀuh, tui si kâo ƀuh. Jing lĕ drơi lâo, lĕ anŭn lĕ drơi lĕ jăk mơ̆. Lĕ drơi thâo mơ̆, anŭn kơ drơi srăng jing. Snăn. Tơdah drơi mơ̆ thâo ôh, drơi mơ̆ kơjăp ôh, sĕ si drơi mơnăm phê mơ̆ yơh. Mĭn dah găp drơi, lĕ bloh wĭt wĭt mĭn dlao, mĭn mă drơi gơ̆ ai leh anai. Mơnăm lĕ ih kơ kâo mơ̆ snăn, si čang mơnăm sa hrơi, klă mơ̆ quay lĕ video hơi. Ti lĕ mĭn kâo iâu, ti lĕ ƀuh. Ya mă iâu kâo mơnăm phê, ti lĕ duah dlao mĭn mă drơi mơ̆ yơh. Pơ anai nă, snăn si ñu thâo jing bruă mơ̆ dih. Ih trông čai tăm leh, wĭt mĭn thâo, wĭt mĭn djai, jing khăt, jing kuai. Thâo jing, thâo jing. Snăn yơh, tơlơi dru anai lĕ, kâo ƀuh lĕ, Mi ñu dru leh. Tơdah ñu, Mi mơ̆ dru lĕ, dŏ, ih mŭt năm nah dih, ñu lač ih mŭt hŏ, kâo wa mŭt kơ mơtông hĕ. Lač, tơ anai ƀuôn kuñ kơ, thâo kơ mơtông hĕ. Arăng lač kơ pơrat lĕ, arăng mă jih leh. Bơ anai lĕ jing Mi lač mơnuih pô lăn, mơ̆ djŏ pơrat ôh. Mơnuih pô lăn, jing ƀuh leh yơh phao tuang. Snăn lah. Anŭn yơh jih jang drơi thâo, drơi ƀuh, tui si kâo ƀuh anŭn. Mi ñu bật đèn xanh leh yơh. Kơnơ̆ng dŏ guôn phao ñu brơi drơi nao. Anŭn yơh gơ̆. Snăn. Bơni ih lu lĕ, bơni abih bang mĕt wa, ih ƀuh leh, tơlơi yet lĕ, anŭn lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ta ƀuh klă. Hơdră hăng tơlơi ôn tŭ, Yuan ñu ƀu huĭ ôh. Hăng tơlơi rơgơi kơ hră ñu ƀu huĭ ôh, ñu thâo mơneč lu anŭn. Yuan ñu yua, ñu kơ sâu kuet mă, kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ kơ ta ƀuôn sang ta. Ta nao pơ hăng tơlơi kơpă. Anăm tŭ ôh. Yua dah abih bang ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi kơ ta đuč đač ai mang. Ngă. Khă dah amĭ ama ta tơ mơ̆. Lŏn ala ta pơguai ñu, ñu kơ mơ̆n yơh. Ayŏng adơi ta mơ̆n. Guai sang đuč guai hma đuč ƀu ơ mơ̆n. Ai čai ta hăng Yuan anai. Ñu lĕ ñu păt kơ ñu hŏ ñu pơdơ̆ng ta. Đưm đă hlâo ơi yă ñu dŏ hăng ta 40 năm đuč ñu lĕ dŏ. Ñu dŏ hăng ta ñu ƀuăn hăng ñu hŏng nŭk ơi. Lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ hăng lĕ lu kơ ñu. Dŏ hăng ta sai jing lŏn ala ta anai ñu lĕ anai. Tơ hăng hră anai ñu ta jao lu ta ñu pơhăn. Samơ̆ truh yơh khŏng phun jul mia hiư̆m pă. Anŭn hăng anai ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu kiăng hmư̆ ôh jing. Truh yơh khŏng hăng tăm ƀu hmâo kơ kông ta. Lŏn anai ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang lŏn kơna. Lĕ dơ̆ng, lian kơna mơ̆n. Đĭ dêh ñu pih anai truh jia mă jia kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hăng anai ană ƀuôn sang ta ƀuh leh kơ tơlơi anŭn. Tơlơi dưi hăng tơlơi găl mơ̆ng anai pơ anăp lĕ yua ta kơmơi ƀuh lĕ, ană ƀôn sang ta iâu kơmơi yơh mă ai anŭn yơh. Ih brơi phao kơmơi, kơmơi mơnam ai mơi či djai yơh. Yua anŭn, tơlơi ling khan ayŏng adơi met wa, tui wa ñu lĕ ƀuh laih. Mi, ñu pŏk đèn xanh kơ ta. Săp pŏk đèn xanh yơh mơ̆, tơhan Mi trŭn nao mơ̆. Tui lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Yơh mơ̆ Mi trŭn nao mơ̆, ôh Jrai ta lah. Mi tui phao kơsu Yuan nao huĭ mơ̆ hŏ. Ka ƀu lĕ ôh phao dih, phao dih mă. Yua anŭn tơlơi tôm klôm anŭn tơlơi yit lĕ anŭn lĕ. Ƀing ih anăm huĭ ôh lĕ tơhan pơpă ih dŏ. Hơnai phrâo, hơnai ƀu djơ̆ dŏ čư̆ ôh, phrâo, phrâo hơnai gah, anai ñu dŏ quán cà phê. Mơ̆ng tiêm Yuan tŏng sŭk, hơnai, met wa. Mă tlam ñu anăm nah. Mă tlam nah mă ñu dih. Đưm dih anŭn lĕ phrâo dŏ čư̆ pơ ia anŭn anai. Anai mơ̆ phrâo dŏ gŏ sơi. Gŏ sơi. Gŏ sơi, Dega ta. Mơ̆ng čư̆ hrơi ñu arăng iâu ñu tơgŭ yơh. Ñu ƀu thâo krăn lĕ Yuan phrâo, Yuan sô, Yuan hiam, Yuan sat, ñu ngă yơh. Yua ƀơ̆t đèn xanh lĕ či. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ čih tơlơi tlĕ bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih sem lăng mơ̆ng anăp tơdah ƀu mơ̆ ôh ƀu gao, ƀu tơm lung ƀôdah pơhil, ƀu ôh ƀu wai kiaŏ tơlơi kiăng mơnuih, Dega ta kiăng. Ih hyu tơlơi tlô mơsĕ mơ̆n. Gơ̆t apui ih kiăng, dah ih hmâo hlô, kiăng tang apui mơnơ̆ng krô. Mơnơ̆ng krô čim siam, mơi lĕ mơnơ̆ng ih čim, čim mô, čim pơk kơbao, tang apui ih siam, čim.